Kapau ʻoku ke suka, type 2, pe ko e type 1, kuo pau ke liliu hoʻo kai. You have to change. You change your diet. You have to change it. Pea kuo pau ke ke kiʻi fakamoesino. Pea kuo pau, kapau ʻoku ke, you know, ko hoʻo uʻa, ʻoku ke uʻa, ko e pē ke lava ʻe koe ke tuku hoʻo kai puaka mo tuku hoʻo kai suka meʻa. Then that means nothing will change. And it's not changed because you're not change your mindset. And if you're not change your mindset, the belief system that you have, hangē ko e ʻū meʻa ko ena, pe ko e ʻū tōʻonga moʻui ko ena, belief system is about ko e tōʻonga moʻui. Kapau he ʻikai ke liliu e ngaahi foʻi tō ko ena, pe ngaahi foʻi tōʻonga ko ena, pe ngaahi foʻi tōʻonga moʻui ko ena, nothing will change in a big picture. He ʻikai pē ke, he ʻikai te ke moʻui koe. You have to really ask the right question to yourself. Why do I really want ke ʻosi hoku suka?